Bon, et toi, t'as pas encore totalement repris les live cuisine, là? Si je ne m'abuse, j'en ai pas vu beaucoup. Ou alors, j'ai pas pu passer sur beaucoup, peut-être. Voilà. Bon, là, on est passé sur la taille un peu plus fat, hein. Là, le chef est venu, on a fait à manger pour la semaine, et depuis, je peux vraiment pas... Ah oui, d'accord, bah oui, donc du coup, forcément, pour l'instant, c'est stand-by, quoi. Ouais, c'est vrai que si t'as eu à manger pour la semaine avec le chef... repos de la gorge, thé, miel, citron. Hop. J'ai fait un live TFT lundi, il me semble, au bout d'une heure, je faisais que tousser. Ouais, donc du coup, c'est pas top top autant que tu reposes là. Bon, voilà, on va s'arrêter là pour les croquettes. Pour l'instant, on en aura assez. Enfin, il m'en reste pas beaucoup, hein. Il me reste de quoi en faire peut-être deux ou trois. Et je voudrais essayer, pendant que celle-là cuise, une autre technique. Donc on va lancer celle-là en cuisson tout doucement. Repos de la gorge avec deux enfants. Ouais, c'est plus compliqué. C'est plus compliqué. Hop. Allez, on va lancer les premières en cuisson. Hop, je vais sortir le petit emporte-pièce pour faire les autres. Parce que je voudrais essayer un concept. Oh hop, je file. Merci pour mon stream, belle découverte. Merci beaucoup, bonne soirée à toi. Merci, merci. À bientôt du coup. J'aimerais bien dimanche matin en faire un. J'ai un jambonneau de porc noir, il faut que j'en fasse quelque chose. Oh. Effectivement, mais tu peux faire un stream... un stream... style Chaplin. Ça peut être un concept. Faudrait quelqu'un pour sous-titrer tout ce que tu dis ou tout ce que tu fais à côté. Allez, on va essayer.